Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat WK Walleter, salam hormat dan salam sukses dari kami WK Wallet Indonesia. Baiklah Sobat WK Walleter, pada video kali ini kami akan menepati janji kami di OSW, bahwasanya kami akan melihat langsung kandang dari Mas Setio yang ada di Bengkulu. Nah, namun sebelum kami lanjutkan video ini, silahkan like terlebih dahulu, subscribe, dan jangan lupa aktifkan lonceng yang ada pada monitor Anda. Karena dengan Anda mengaktifkan lonceng pada monitor Anda, pastikan Anda tidak akan pernah ketinggalan informasi-informasi yang nanti akan terus kami bagikan, terus kami update dan kami tayangkan setiap periodenya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Setio. Waduh. Nah, Sobat WK Walleter, inilah dia Mas Setio. Pada video kali ini kita akan lihat langsung dari kandang dari Mas Setio. Ikuti kami. Mari. Nah, Sobat WK Walleter, kita sudah sampai di ruang audio, ruang player, ruang kontrol dari Mas Setio. Inilah penampakan dari ruang player. Di sana itu ditempatkan amplifier, alat panggil dari burung walet. Nah, ternyata di sini menggunakan alat panggil Kia CR602 dengan menggunakan suara kiri, suara kanan menggunakan balancing. Ya, jadi ini alat panggil yang model ini kita menggunakan satu file yang karakter stereo, harus menggunakan dua suara karena di sini satu flash disk, di sini channel 2 dan di sini channel 1. Berarti kita membutuhkan file yang stereo kanan dan kiri gitu. Dan Sobat WK Walleter, ini saya pegang amplifier ini panas, maka amplifier model ini berarti membutuhkan juga yang namanya kipas pendingin ya. Ini hangat. Nah, temperaturnya kira-kira kalau dipegang hampir 38 derajat Celcius ya. Ini kira-kira panas, dan ini juga sudah menggunakan timer. Ini timer alat panggil ya Mas ya? Timer alat panggil. Oh ya, timer alat panggil sudah di set. Nah, jadi ini membutuhkan timer juga. Alhamdulillah sudah bagus. Baiknya Sobat WK Walleter, di sini itu kita sediakan kontrol. Jadi tune kontrol kita bisa aktifkan untuk mengecek suara luar, suara dalam. Kita buat Twitter khusus. Di sini suara luar, sini suara dalam. Kita koneksikan, kita beri saklar. Seperti konten yang pernah kami buat tentang kontrol amplifier alat panggil. Nah, jadi ketika ini kita on kan, di sini akan aktif, kita bisa setting dari sini. Dan ketika suara luar, kita bisa setting dari sini juga. Nah, itu. Nah, di sini Sobat WK Walleter, ada satu alat yang ini dipakai lampu, untuk lampu penangkal burhan. Apa itu burhan? Burung hantu. Nah, di sini lampu itu dihidupkan menggunakan timer. Pada jam malam dia akan hidup. Jam berapa aktifnya Mas? Aktifnya itu jam 7 malam. Oh, jam 7 malam lampunya hidup, matinya jam setengah 6. Oh, setengah 6 pagi dia mati. Jadi ini setengah kira-kira isak di sini, burung itu ini hidup. Nanti ketika habis subuh dia mati. Jadi burung hantu mau masuk ke dalam kandang itu akan terhalang oleh adanya lampu yang ada di pintu burung atau LMD. Nah,
Mas Setio, kandangnya pernah kemasukan burung hantu? Alhamdulillah belum pernah. Alhamdulillah, karena mungkin sudah ada penangkal ini. Ya, kita lanjut ke atas. Sobat Gagavaletas, kita saksikan ini menggunakan kabel Supreme EAA ya, jadi dengan kabel bertembaga ini kabel yang digunakan tembaganya sangat kecil ya. Sebenarnya kalau kami menyarankan ini menggunakan kabel yang menggunakan tembaga yang lebih besar ya. Nah, Sobat Gagavaletas, kita belum masuk ke dalam kandang. Di video sebelumnya kami menyampaikan bahwasanya menggunakan masker ya, gunakan masker masuk ke dalam kandang. Ini masker, cuma pada video kali ini kami tidak menggunakan karena di sini mungkin masih populasi belum begitu banyak sehingga kotoran burung masih belum kita belum tutupnya, masker bisa kita tidak pakai. Ya, Sobat Gagavaletas, kita saksikan ini ada kandang atau pintu monyet, kandang monyet yang baru dibangun. Jadi rencana dari Mas Setio itu pengen membuat kandang monyet di kandang ini. Nah, itu adalah LNB. Nah, cuman kita saksikan di sini ada anak tangga. Nah, ternyata ini mengganggu untuk kawin burung. Nah, dari sana tidak ada pintu yang masuk ke arah kandang ya, Mas ya? Ya, belum ada. Sebenarnya kemarin ada, cuman karena saya berpikirnya kayaknya ada serangan dari luar semacam tikus, makanya kami tutup kembali. Nah, Sobat Gagavaletas, kita lihat di bawah ternyata itu ada anakan burung. Nah, ini kalau anakan kita dia mati tidak karena hama, biasanya kalau karena hama matinya dia bakalan tercabik-cabik ataupun apa. Ini jelas mati karena jatuh, dia kehabisan daya tenaga, akhirnya mati dia di sana. Sobat Gagavaletas, kita berada di void LNB dari Mas Setio. Nah, di sini udaranya sangat panas karena di atasnya itu ada tank, tidak ada sirkulasi udara lewat di bawahnya, dan tidak ada plafon. Jadi menurut hemat kami di sini perlu yang namanya di bawah dari tank ada selah untuk sirkulasi udara, baru ada plafon. Jadi supaya area dari sini tidak terlalu panas sehingga burung walet nyaman di dalamnya. Gitu. Sobat Gagavaletas, kita masih sekali lagi berada di ruang void. Kita belum masuk ke dalam LNB. Di sini kita akan melihat ada satu celah lagi di sudut dari lantai. Itu ada rongga-rongga jarak antara papan dan ini. Nah, dari sinilah mengakibatkan kokek bisa masuk, hama-hama kecoa, bahkan ini juga tikus pun bisa menggigitin ini sehingga dia bisa masuk ke dalam. Dan di sini kita saksikan ada tumpukan papan. Ini bisa menyebabkan rumah kecoa. Nah, beruntung di sini Sobat Gagavaletas, kita saksikan ini ada racun tikus. Ini selalu disebar. Nah, cuman baiknya rongga-rongga itu selalu ditutup, jadi tidak mengakibatkan efek hama bersama. Sekarang kita akan masuk ke dalam kandang. Nah, Sobat Gagavaletas, kita sudah berada di ruang burung walet rumah Mas Setio. Sobat Gagavaletas, kita saksikan di atas itu sirip burung walet. Ini terbuat dari semen, dan kita saksikan di sini di sebelah sini itu ada
sarang burung walet, dan di sebelah sini itu ada seriti. Nah, kita lihat di sana ada tapak dari fondasi rumah burung walet. Habis itu di atasnya tergantikan oleh seriti. Nah, itu bisa jadi yang dahulunya itu burung walet, tetapi karena burung waletnya ada kedatangan seriti, dia tergantikan oleh seriti. Di sini kita juga melihat ada lubang ventilasi udara. Ini tanpa menggunakan elbow, ini menggunakan elbow. Nah, cuman di sini ada air, cuman tidak ada paralon yang menembakkan ke air, sehingga udara masuk terlalu dan memencar, kurang menaik. Kalau pengalaman kami, sekali lagi pengalaman kami itu menggunakan elbow ditambah paralon, tembakan ini sehingga menembak air menjadikan udara menjadi adem. Dan ini ada elbow yang digunakan oleh rumah burung gereja. Nah, gimana cara mengatasi ini? Ini cara mengatasinya, kita harus rajin mengontrol, memaintain, dan mengecek. Selalu kita ganti burung gereja ini, kita buang sehingga nanti dengan sendirinya dia akan terusik dan tidak mau membuat sarang di tempat ventilasi kita. Berhubung video bedah kandang RBW Mas Setia terlalu panjang, kami akan menyambung ataupun menjadikan ini menjadi 2 part. Nah, untuk part berikutnya silahkan saksikan di video yang berikutnya. Salam dari kami, Kawalector Indonesia, salam hormat dan salam sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.